Indake saoba share ka·engana, Antu Marak ma Bangladesh-ni singer ibagen. Iba iade completely fake ong·a, chinga ukosa celebrate ka·na Assamese film star-ko chinga iano invite ka·a, 14 to 9 Nilim ong·a. Jedake chingni Garo festival ong·gen, angade Garo singer-rangkoba invite ka·gen mo, festival dakatgen. Riprap ibagenna, Antu ibagenna. Hai ripengrang, rimchaksoa ia angni gitalgipa video-na. Da·alde ian Diamond Eco Park-o, ian jeko agangenchimode iano 14 tariko Antu Richil re·baenga ba Riprap team-ni re·baenga, Da Suaka team-ni re·baenga ingipako anga fake ma real ma iko sing·na gita re·bajok. Ian Antu Richilni fake ong·a, ian iachi real-de iasa na·songna mesokatenga, real man·sade iasa re·babo. Donga, dongade mo 14 tariko, re·baenggipa Robibar salni 14 tariko 11 bajioni Bihu donga ino, bisongni ga·sugipa singer-rang re·baenga aro film actors-rang re·baenga, na·song ino grongrikna gita man·aigen. Ian Guwahatiniko bisong okamatenga, na·song re·bana gita man·aigen. Anga bang·a man·jang ino jeko agangenchimode Diamond Eco Park-ni, Diamond-o bini bimungan Diamond ong·a. Bini bio anga bang·gija interview-rangko ra·anggen, na·song iako nina gita man·aigen. Real ma fake ma ia gimikko na·songna mesokatgen. Hai biko sing·e ra·na. Ripengrang, da·o ino Diamond Eco Park-o mija da·o do real fake ia jeko agangenchimode Antu Richilko re·baenga ine aganengachim, iako real ma fake iako anga da·o sing·gen. Acha, ada, na·a Garo man·aikonba? Man·a, man·a, anga A·chikanba. Oh, de, de, de. Nemna da·o ia manderangni share ka·gipa ia Diamond Eco Park-ona. Ia Bangladesh-ni mo popular singer. Oe, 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 oe. Ianona re·baenga. Anga da·osa kobor man·a, da·sirangko angniba jean iano donga. Angni iano maiba dakgiparang, kam ka·giparang aro angniba jonggiparang phone ka·e angko agana. Indake saoba share ka·engana, Antu Marak ma Bangladesh-ni singer ibagen. Iba iade completely fake ong·a, chingade ua Bihu donga jokona. Aje ia Assamni maiba Bihu, Bhogali Bihu donga, to chingade ukosa celebrate ka·na Assamese film star-ko chinga iano invite ka·a, 14 to 9 Nilim ong·a. Indiba sawan indaken share ka·a, ukode angaba ma·sia maina share ka·a, maina dengu dakenga, maina manderangko divert ka·enga. To anga chanchienga da·ode, jean dakaha, uko man·ode, chingade da·ode complain ka·gen ine chanchia aro maiba cyber maibaona, Assamni jean cyber crime maiba donga, branch donga, uno chinga complain ka·gen ine chanchienga. Eba maina bisongde divert ka·na nangjamo, omokja. Maina anga dapile original rakkina nanga. Jedake chingni Garo festival ong·gen, angade Garo singer-rangkoba invite ka·gen mo, festival dakatgen, aro jedake maiba ong·gen, bisongkoba invite ka·gen, maina ka·jua. An·tangtangni manderangko angaba ka·gen, ba ian Bihu ong·ani gimin, aro ia jol jedake Assamo ong·a mo. Ia chijero Assamo ong·a, Assam chipak ong·a, ia maibao. Anga chanchienga iano Bihu ong·atna aro ianiko Assamni uan Guwahatio donga, Assamese film star Nayan Nilim. Aro Bihuni maiba git ring·giparangko bisongkosa invite ka·enba sawan indake iako sawa share ka·a damone. Mai mangachim, iako manderang share ka·enga aro Riprap ibagenna, Antu ibagenna, Da Suraka ibagenna, iarangko indakede share ka·na nangja. Aro ia completely fake ong·a. Iarangkode believe ka·nabe mo. Angni YouTube channel donga Diamond Marak Films, angni Facebook donga Diamond Marak, uanon jeko information nangode uanon man·gen. Maimuna, ia Robibaro 11 bajide. Robibaro 11 bajio search ka·bo Nayan Nilim, bia Assamese film star ong·a, bia ibaenga. Aro function-ba donggen, Bihu festival-ba ong·gen, ia Robibar 11 bajioni. 11 bajini, Assam mai bajini? 4 baji, 3-4 baji. Oe, oe, indake ong·gen. Na·song gimikan jilmaibabo, chinga apsan mile mingna gimikni culture festival-rangko celebrate ka·na mo. Anga gimikan nangni YouTube channel gita gimin invite ka·enga, gimikan ibabo, robo, an·chengbo, mo, Diamond Eco Park-o. Telane? Na, iako miksonganikoba talatna man·chim na·song iako. Oh, acha, acha, acha. Sorry. Anga iakode Diamond Eco Park-ode completely family park. Iano chu ringani dongja, cigarette ringani dongja, maiba dongja, completely bi·sarangna. Na nibo iano bi·sarangni bosturangko donaha, bi·sarangni kal·ani iano dal·dalgipani, aro uano anga tarienga, volleyball ong·gen, rugby ong·gen, aro iano restaurant-rang gimikan donggen, walo campfire, camp night, bonfire ong·a, salantin anga uano movie mesoka, documentaries, bi·sarangni maibarangna uarangko anga mesoka, uano na·song ibana man·gen, ibaiming an·cheng enjoy ka·na man·gen. Aro ini address-de Mendipathar, masjid maiba, masjid side-o rama donga, Mendipathar, main Mendipathar masjid je donga, uni opposite A to Z mobile store, uni opposite raman uagitan direct i·babo, je mandekoba singbo, Diamond Eco Park, usode ramako mesokgen, ichi i·babo, an·chenge robo, picnic cha·nakode i·babo, birthday celebration, jenaba occasion donga, ichi i·babo aramse ka·bo chingade charge ra·ja. Picnic spot-naba charge ra·ja khali? Picnic spot-na charge man·ja, minimum chingade ua clean ka·nasa charge ra·a. Only cleanliness-na charge ra·a. Uachi picnic spot tarigenok, uachiba picnic spot ong·gen. Football, sorry, not football, volleyball donggen, volleyball kal·na man·gen, rugby kal·na man·gen, arrow-rangko ra·baha, aro games donggen, gimikkan anga ra·bagen. Aro Guwahati manigiparangba man·aigen mo? Oi, i·bagen, man·aigen, man·aigen, man·aigen. Festival maiba saniba occasion dongode, birthday dongode, maiba dongode, ichi i·babo, celebrate ka·bo, enjoy ka·bo, khali chukosa allow ka·ja, cigarette, chu, tobacco iarangko allow ka·ja. Maina family park jokona mo, bi·sarang i·bagen, bisong man·dikgen. Aro chuba allow ka·ja, aro beef, aro pork-ba allow ka·ja. Maina jinma manderang i·baha, gimik toromni manderang i·baenga mo. Unonde chingade beef aro pork-koba allow ka·ja. Na·song i·baemung an·chenge rona man·gen iano, aro timing-de pringo 10 bajioni start ong·a. Ya, pringo 10 bajioni. Ia bilsin first time. Ia biap skango nibo, skangode iano chu ringgiparangni addachim. Manderang chu ringgen, manderang chu ringgen, manderang maiba halla ka·gen, dendetrangko ringgen, ringemung halla ka·gen, maiba dakgen. Unan anga chanchia ia biapko name dake tal·e, iano park tarina, bi·sarangna, gimikna, ia biapko develop ka·na. Biapko develop ka·, park-ko anga mane tariaha, da park-ko tariade jinma manderang i·bagen, aro Mendipatharo mai ong·gen, bahirani manderang i·bagen. Chingkode bahirani mande nigen Mendipatharo mai donga, mai dongja. Ianode khali mingsoanide railway, Mendipathar railway station. Manderangde uan Mendipathar railway station-osa rona i·anga. Biap dongja. Bi·sani kal·ani biap dongja. Dake me·asarangni biap dongja. Nomil panterangni biap dongja. Roani biapan dongja. Park dongja. Chingo mamungba dongja. Gipin biapode park donga, kal·ani bostu donga, rona man·a, Mendio mai donga, mamungba dongja. Robibaro bisongde uan railway station-osa rona i·anga. Unon da·ode angade iako taria, jinma i·babo, entry fees-ba bang·ja, only 30 rupees. Below 5 years ticket nangja, aro jinma i·babo, robo, an·chengbo, mo. Nigi mena iako ong·atengon mikkang bilsirangba nigi ong·atna gita. Mikkang bilsi ina bate triple ong·gen. Facility, dal·batgen. Facility, angade ia bilside angade try ka·e niaha aro, choliama cholija. Manderangde bilongen response namako man·aha, da·ode next year-de ina bateba anga dal·e ka·genok. Dal·e ka·genok. Bang·bata bosturangko ra·bagen, dal·dalgipa manderangna sports-rangko, sports-ni bosturangko ra·bagen, ATV bikes-rangko ra·bagen, bi·sarangna bostu kal·ani bosturangko ra·bagen. Angade specially bi·sarangni. Bi·sarangnasa anga dakenga. Bi·sarangni kusini gimin anga dakenga. Mane ichide bi·sarangde kal·ani biapan dongja. Mendi ong·bo jeba North Garo Hills-an dongan dongja. Bi·sarangni family-ni. Family-ni. Da anga chanchiba anga birthday party ka·na i·anggen, birthday enjoy ka·na i·anggen, bachi bachi rona i·anggen family-rai. Biapan dongja. Bachi i·anggen. O restaurant-o i·angna nanggen, ong·jaode railway station-o i·angna nanggen, una agrede biapan dongja. Unonde angade iako, iade angni gimin dongja, iade public-nasa. Public-an, public-ni program, iade public-ni, angni ong·ja, anga tarie on·aha, public enjoy ka·china. Mo, unan aro anga mingsa kattako anga agangen, fake news-kode bebe ra·nabe. Jean donggen, angni page-on donggen, angni YouTube channel-on donggen, jean information unikon man·gen, ima gipinkode ekdom ra·nabe, ekdom believe ka·nabe. Fake man·sasa mo. Fake, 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 fake. Re·ade re·baenga mo, badi Guwahati-ni? Guwahati-oni, Guwahati-oni, Guwahati-oni oe. Guwahati-oni re·ade re·baenga mo. Oe. Robibar 11? Robibar 11 bajio. 11 bajio. 11 bajio. Nayan Nilim ong·a, Nayan Nilim. Nayan Nilim. Oe, oe, oe. Bia re·baenga, nigimna re·babo na·song ia park-o git ring·gen ma bia? Biade git ringnade dingtang party bang·en. Dingtang party. Bihu jokona Assamese gitrangko ring·gen. Jinma i·babo, robo, an·chengbo, mo. Jinma chinga an·chenge rona. Ong·ja. Aro fake news-kode ekdom, ekdom believe ka·nabe. Namaha, namaha, angade thankful na, niki maibako sabo naha, na i·ba, angade bilongen, bilongen thankful, na i·ba, da·ode, na i·bani giminsa na ma·siaba ira fake. Uan angade nang·ko ekdom mitelbea. Fake ma real ma iko name talna man·ja nang·ona. Am, am, am. De, de, mitela, mitela ne. De, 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 de. Hai, hai, hai. De, de. Ripengrang, anga gimikkon sing·a matchotjok, nigimna iara Anto Richilara real ma fake ma ine na·songna sing·na gita re·bajok anga. Nigimna iara dingtang mancha fake-sa ong·a, nigimna na·song bebe ra·panabe. Inona Anto Richil re·baja. Aro Das Wakani re·baja, aro Riprapni team-ba re·baja, unigimin jean iako fake tariachimiko rim·a man·genchim ong·ode, namjaomo, unigimin na·song jeran iako fake taria, uarang na·song ta·rak ta·rak remove ka·e galbo, ong·jaode direct viral ong·angenmo, jean man·soachim uarangba status-rangko donpanabe, anga kakketma, real ma, iko sing·na gita re·bajok. Da·ode inode Guwahatini re·baenga, re·bade mo real de, iasan, 11 bajini, na·song re·na gita re·bana gita sikenchim ong·ode re·babo ianona, ian I Love Mendipathar, ian YouTube, Diamond Marak Films, ian bini bimungan ong·a, da·o angni interview ra·gipani bimungan ong·a. Namen iano festival dake ong·atna gita miksonge bisong da·o Bihu ong·o, Bihu mani jolgen ino bisong. Re·babo jerangan Robibalo re·bana sikenchim, an·seng bate manina sikenchim ong·ode re·babo. Na·song re·baimina bakko ra·ibo ino bisongni Robibal salo re·baimina bakko ra·na gita man·aigen. Na·song re·babo an·seng an·sengja ino Diamond Eco Park-o nina gita re·bana gita man·aigen ne, ripengrang ne, iakosan aganatenga. Ripengrang, ian walo da·o walsimsimangjok, ino light-rang gimikan watjok. Namen an·senga, an·senga, dakpile an·senga ine agana man·aigen mo, mainanoba biaprang dakpile ga·sua. Skangni ino sera berani aganachim mochu habi jabisa ringronggipa biapchim agana, da·ode iko namprettange, silprettange biaprangko jagarangko tip-top ong·e tarijok, da·ode light ching·arangko na·songna mesokatna. 14 tariko Anto Richil re·bajawa, unigimin na·songko bebe ra·nabe, mainanoba iade fake-sa, da·o real de, iasamo, na·songna screen-o nakate donge real de, na·song re·baimina bakko ra·aibo. An·seng an·sengja ikom kronangchi nina gita man·gen mo, ripengrang, re·babo, anga na·songna da·o nape mesokatenga, ia gimikchin anga mesokattaigen. Nijan mesokatade mesokatjok, mesokgiminko mesokdandea gita maiko nikua nijan damnan gipa dakaigen na·songne. Nigimin anga na·songna mesokgiminko mesokatjoba da·ora walo dingtang mancha light-rang dona nigimin. Anga da·o re·baa mesokatgen gimikkon ne ripengrang ne. Ino light-rang dona gimikkon mesokatgen iachi re·anggen. Iarang biaprang namen namane. Re·bana gita man·aigen iachi. Ia noktop silprete dona walaha da·ode ne, iachi teng·a, nikatengan light teng·ako mo. Rama jolgimikan light teng·a ne. Ripengrang, da·ode anga inoni ong·katlengjok ia dolongoni. Mainan dakpile biaprang nama. An·senga. Re·babo ripengrang, Robibal salo, 14 tariko. Re·bana sikgiparangde mo. Na·songko draja jerangan re·bana sikachim re·bana gita man·gen mo. Iakosan aganatenga. Ripengrang, da·ode anga iachina chatta dongipani ong·katlengjok ripengrang. Video-ko na·song niaibo, na·song video-ko chakchike bon·e nianina na·simang sakantikon mitelamo. Ian ticket. Ian 30-san ne ripengrang. Na·song re·baimina. Ian Robibal salo ino bisong Bihuo Guwahatini mo? Ua, Guwahati. Guwahatinisa re·baenga, Anto Richil re·baja ne ripengrang ne. Ino na·song GPay gimikan man·aia. Jajrengna gita nangjawa na·song phone-o, jeran phone-o tangka gnang re·baengachim GPay gimikan man·aia. Ticket-rang ia rupees 30-na taria bisong. Ino gari parking baita? 10. Parking 10 rupees. Parking-ni namna, parking-nide 10 rupees-san nangaia ne ripengrang ne. Ino na·song ticket ra·na gita man·aigen. Parking-ni dam 10 rupees-san nangaia. Re·babo na·song Robibal salmo? Robibalo Bihu 11 bajini. 11 baji, chi 4 bajina? 3 baji. 3 baji.